Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn, bansigom donya. Saleuem peumulia lôn sabe-sabe keu mandum bansa lôn pat mantong neutinggai. Lôn hana bosan-bosan lôn peugöt siaran, program siaran langsong nyoe. Teuntèe lôn sambong-sambong haba sabe nyang meunyangkot deungon kondisi Aceh. Nyoe seumaken teupuruk, seumaken rusak, seumaken hana lé keujelasan sapeue di Aceh. Alhamdulillah, doa po mak teutap sehat. Insya Allah hana masalah sapeue. Alhamdulillah, jroh. Mantong bri keusehatan. Walaupun hana fit that-that, tapi teutap tapeuseumangat droe deuh demi tapeugah haba, tateruskan haba-haba untuk masalah Aceh. Jadi, sinan na lôn peugöt saboh simbol bahwa Aceh nyoe saboh neugara dalam seujarah, saboh neugara keusultanan nyang ratusan tahun ka na di Aceh. Dari arti jih, geutanyoe ka na saboh nanggroe, sigohlom nanggroe Indonesia nyoe ka na. Namun dalam bentuk kon republik, tapi keusultanan. Nyan seujarah. Nyoe peureulèe tateupeue seujarah. Tapi kon berarti larut deungon seujarah, tapi kemudian geutanyoe lalè. Nyan nyang lôn maksud. Maka, pasti akan beda ketika nanggroe geutanyoe nyang punya sumber alam nyang luar biasa, dan geutanyoe jeuet takelola keudroe teuh, nyoe pasti beda. Jadi, bèk na istilah, meunyoe Aceh merdeka, nyoe deuk, nyoe cara-cara seumiké nyang salah. Justru geutanyoe nyang daerah-daerah deuk, geutanyoe nyang putroe nyoe dan droe teuh uroe nyoe saat taikot neugara gob, geutanyoe nyang deuk, nyoe nyang meubalek. Jadi, hana peue khawatir. Maka, neugara Kesultanan Aceh nyoe saboh neugara nyang peunah meunjaya keujayaannya di masa awai, ka seutara deungon bansa-bansa di donya, kon untuk propinsi. Nyoe keuh nyang peureulèe tateupeue droe teuh, bahwa uroe nyoe Aceh seumaken ka hana geutusoe droe. Apalagi dinoe ka na musim pileg, piléh-piléh pileg nyoe that brat gura lôn kalon. Seutui hana lé lôn sampaikan sapeue teuntang nyan. Ka jak peusijuek bak teungku tu, ka lagèe hana umpeu lé. Jak peusijuek uroe nyoe, jak mita teungku jak peusijuek, sang-sang cit ka keuneuk jak prang fisabilillah. Meunyoe maté syahid, nyang bak jak bak pileg nyan, meunyoe maté syahid kira. Jak mita doa bak teungku, di teungku pun saboh macam. Ha? Di teungku pun saboh macam. Watèe dikheun di ureueng laén, sang-sang ka salah ureueng laén nyang kheun. Tapi uroe nyoe ka dimeuforia, dimeucuca bih. Ha? Jadi hana lé diseugan, hana lé diteumakot. Para calon-calon nyoe teubuka ju, na nyang bak Gerindra, na nyang bak PDI, na nyang macam-macam bak partai lokal tu, nyan kan. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe, maka saboh sisi, keucuali memang lôn peugah, karena kondisi uroe nyoe geutanyoe di Aceh nyoe, memang huköm Indonesia, teuntèe atoran Indonesia dan program itu bèk tapeuhabéh watèe droe dikeunan. Ha, cuman uroe nyoe geutanyoe dihadapkan deungon administrasi, lôn maksud. Berarti bèk u mandum bansa Aceh uroe nyoe jak peuhabéh watèe bak DPRA, DPRK. Ka lheueh lôn peugah beuklam, nyoe kali nyoe tabalek cara, tabalek strategi. Na teungku pun gak peugah nyoe hana hareuem, hana apa kheun apabila tacok péng awaknyan nyang ka hareuem, ka sogok, ka ini, ka itu kan. Memang nyoe keuh nyang hék bak tabahas hai nyoe. Ban tapeugah, untuk keupeuntengan politik ka geuhue untuk meunyangkot deungon masalah agama. Ha, jadi dinoe geutanyoe teungoh tameu'en politik, tarubah strategi bahwa ureueng-ureueng nyang ék-ék bupati, gubunur, ya kan? Nyan kon cara pemilihan Islam. Nyoe cara pemilihan Islam, mungkin meunyoe negara Islam, bisa saja, nyoe kaya menyangkut dengan persoalan hareuem dan halal dalam sistem pemilihan. Nyoe uroe nyoe nyang peureulèe keuneuk peugah, nyoe teungoh taseumike untuk perjuangan. Perjuangan untuk taangkat nanggroe tanyoe keumbali. Nyoe nyang teungoh tapeugah. Jadi, untuk bisa takeumbalikan persoalan nanggroe, payah tapeuhabéh awaknyan ilèe. Payah tapeusadar awaknyan ilèe, bèk na peusijuek teungku-teungku. Tapi hom lah, ata ka geupeusijuek, geupeusijuek yo keudeh. Nyang penting geutanyoe beuteutap beuna prinsip droe teuh bansa Aceh. Nyoe keuh tujuan DCRA untuk mendampingi ureueng-ureueng droeneuh. Seumoga watèe ka meuurusan deungon piléh-piléh, meusidroe bèk neupiléh. Apa nan? Meusidroe bèk neupiléh. Ha, jadi nyan u mandum adalah ka dipeunyata droe jeulaih-jeulaih, hana lé dipiké teuntang peusoalan Aceh. Nyoe adalah hutang nyang paleng rayeuk bagi awaknyan, nyoe peungkhianatan nyang paleng rayeuk bagi awaknyan, bahwa uroe nyoe peusoalan Aceh hana lé dipiké. Maka oleh sebab nyan, DCRA mengajak u mandum bansa Aceh bèk piléh-piléh bandit-bandit nyan dum, calon-calon bandit dum. Ha, bèk piléh-piléh. Maka lôn peugah, cok péng bèk piléh. Nyoe kon masalah dosa hareuem. Ha, nyoe kon masalah dosa, masalah hareuem dan halal. Nyoe masalah tapeugot strategi seumoga awaknyoe beusadar. Nyoe tacok dari sisi tujuan geutanyoe tacok péng, bèk tapiléh, seumoga awaknyan sadar. Ha, oh, kias nyoe hareuem. Leubeh hareuem awaknyan uroe nyoe. Kayém sumpah bahwa lam peujuangan hareuem jak cok jabatan bak RI. Nyan meunyoe tapeukias-kias keunan. Jadi uroe nyoe lôn hana lôn peukias teulalu jiôh, hana lôn kieh teulalu jiôh. Uroe nyoe bicara Dewan Revolusi Rakyat uroe nyoe untuk meukampanyekan bèk piléh-piléh, cok péng bèk piléh. Nyan tong dua boh kalimat, cok péng bèk piléh. Inoe dukong laju. Karena hana tatu'oh peugot lé sinergi ngon awaknyan. Hana ipeureumeun tanyoe. Barangkapeue jeuet tapeugah hana ipeureumeun tanyoe. Ha? Nyang na hubungan untuk taangkat keumbali peujuangan hana ipeureumeun. Nyang na uroe nyoe dipeugot hubungan ngon jeuet ipeungeut-peungeut. Jadi ureueng droeneuh lôn kawai. Nyoe DCRA akan mengawai ureueng droeneuh bèk sampai dipeungeut. Maka tapeugahlah DCRA nyoe rumoh peujuangan rakyat, takontrol u mandum keukuatan-keukuatan nyang jak peungeut-peungeut rakyat nyan, bèk sampai keumah ipeungeut. Nyoe ka jeuet uroe nyoe payah taimbangi uroe nyoe peusoalan kampanye di awaknyan dikampanye beupiléh-piléh, geutanyoe takampanye uroe nyoe wahai Dewan Revolusi, ha, payah kampanye uroe nyoe bèk piléh-piléh cit awaknyan. Ha, jadi uroe nyoe soe kuat. Cok péng cok laju, lôn peugah goe, bah u pungo nyang sigoe sapo lé. Ha? Nyoe lôn hana berbicara menyangkut peue hareuem peue halal berdasarkan pandangan agama. Ha, meunyoe lôn, lôn pakai akai, ha? Lôn pakai akai bahwa meunyoe hana tapeugot meunan, berarti rayeuk mudarat. Meupat tapeugot meunan, beurayeuk manfaat keu peujuangan. Jadi lôn cok rot nan. Ha, jadi, nyoe lôn lakée meuáh teungku-teungku nyang barô bunoe na lôn deungoe, saboh sisi teungku dari studio dakwah. Jadi saboh sisi droeneuh Teungku meutuah, kamoe mengapresiasi cara-cara droeneuh sampaikan. Mungkin droeneuh na cara droeneuh. Jadi lôn ka lôn pahami nyan. Namun, kadang-kadang apabila salah tabi penerangan dan penjelasan tentang politik, nyoe bisa lom meucawo-cawo bansa teuh. Jadi hana islah di sinan Teungku, nyoe lôn kritik bacut, hana islah di sinan, menyangkut deungon meunyoe cok péng 100 ribée nyan sogok. Nyan sinan hana masalah. Nyang penting uroe nyoe kai jok cok. Kai jok cok, bék culok, bék piléh. Jadi nyan nyang peureulée neutegaskan gurée. Jadi uroe nyoe, nyan hana menyangkut deungon masalah haleue dan hareuem sinan. Tapi nyan mandum, nyan tergantung kiban cara neumanfaatkan tujuan cok péng bék piléh. Sedangkan geutanyoe mandum peukeurjaan nyan deungon niet. Deungon niet. Jadi peue nyang tapeubuet nyoe ho taniet nyan. Tacok péng seumoga awaknyan beupungoe, beusadar lam, keumbali lam peujuangan. Karena peujuangan Aceh adalah peujuangan suci. Nyoe peujuangan fisabilillah. Nyoe jeuet takheun Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Merdeka, merdeka. Karena memang geutanyoe peujuangan tajak keumbalikan keu harkat martabat bansa, tabela neugara droe, tabela agama droe, nyan ditamong dalam prang fisabilillah. Tapi apabila geutanyoe uroe nyoe tajak dukong dan tajak piléh nyang kon bak jalan, dari hakikat saboh nanggroe nyang ingin tabeuntuk, geutanyoe hana ék tabeuntuk, maka nyan teumasok nyan prang sabilah yakut syaitan nyan. Jadi nyoe nyang harôh neupaham, syedara-syedara lôn mandum. Jadi, pakon keumudian lôn hana lôn kheun-kheun, kon berarti hana lôn kheun jak piléh. Cuman peuleumah strategi nyoe bék tameukaru. Karena toh tacok manfaat hana lôn kheun-kheun, kadang-kadang na seubahagian bansa teuh nyang piléh-piléh galak bék takheun. Tapi bék tapiléh awaknyan mungkin galak cit. Nyan maka jih bék hana lôn kheun keu mandum. Meunyoe takheun keu mandum, hana iteumé jok péng teuh. Hana iteumé jok péng, hana ipeuleueh péng. Jadi nyan menyangkut deungon persoalan pileg nyang ka pungo ureuëng. Ka jak lakée, peue kheun, jak peue kheun, jak peusijuek lah. Na lôn padub boh video peusijuek-peusijuek tu. Ha, ka teungik-ngik, teungik-ngik tu man. Ha? Jadi uroe nyoe, syedara-syedara lôn geutanyoe tacoba beusinergi nyan umpama jih. Hai tem cit. Karena awaknyan kon lé tujuan untuk diperjuangkan untuk Aceh. Nyang na tujuan nyan mita gaji, mita péng inan. Lé nyan peuseunang droe nyan tôb handphone, hana lé komunikasi ngon rakyat. Maka uroe nyoe keuseumpatan tagrak revolusi nyoe, tapeugöt kampanye revolusi nyoe. Seumoga rakyat Aceh beusadar, apalagi teuntara-teuntara agam, teuntara inong nyang na lam ideologi Aceh Merdeka, beusadar bahwa meunyoe ka neupiléh awaknyan, nyan nyang dosa. Meunyoe ka neupiléh awaknyan, ka dosa nyan. Jadi meunyoe neucok péng, sang hana dosa nyan. Sang beuh, nyan hana dosa. Lôn yakin nyan hana dosa. Tapi taseurah bak Allah, karena tujuan geutanyoe adalah seumoga beu-ék tagrak lom peujuangan nyoe. Meunyoe awaknyan pungo mandum, singoh hana lé meuharab-harab jak piléh-piléh inan. Nyan tujuan geutanyoe. Jadi cuman lôn hana lôn keucam-keucam lé. Hana lôn peugöt peurmusuhan meusti jih. Seubeutôi jih nyoe wajéb talakukan saboh peurlawanan. Tapi uroe nyoe keusadaran bansa Aceh ka lôn evaluasi, meunyoe nyan pun hana musém boh rambot nyan pun hana geuteupat mita péng geupeugah. Jadi ka kheueh meunyoe beutôi na neuniet lagée nyan untuk seukeudar peulewat masa nyang mantong, hana masalah. Tapi bék lé nak piléh jak peugah-peugah droe peujuang, teuntra awai nyan, muprang teuga that nyang tamong bak partai nyoe, partai nyan, bék piléh laju. Nyan garéh bawahi bék piléh laju. Bah pungo. Ha? Maken dipeugah droe teuga that muprang makon lé nyan tamong lam partai, hana piléh laju. Nyan lôn peugah, cok péng hana piléh beupungo. Nyan lôn kalon le that peugah-peugah droe nyoe kamoe dari teuntra-teuntra nyoe partai peujuang, peue partai peujuang. Partai peuhanco ideologi Aceh Merdeka. Nyan nyang beutôi. Jadi bék sampai keunong peungeuet droe sabe-sabe, maka tapeungeuet awaknyan. Nyan maksud lôn. Nyoe meunyoe tabahas peue na hareuem, peue hana hareuem, Nyan taseurahkan bak ulama nyang sufi nyang beutôi-beutôi hana geugunakan ayat Al-Quran untuk keupeuntengan peujahat. Jadi meunyoe geugunakan hadis-hadis untuk keupeuntengan peunjahat, nyan berarti ulama su'ud. Jadi meunyoe geutanyoe uroe nyoe berdasarkan peukheun ulama nyang beutôi-beutôi geudong bak garéh nyang beutôi, teuntée hana akan geujak surah ayat-ayat untuk keupeuntengan peunjahat. Teuntée berdasarkan di dalam, peukheun, di dalam ayat-ayat nyan nyang menjelaskan teutap apabila nyang batil nyoe hanjeuet tabela. Apabila nyang jroh wajéb tabela di garéh depan. Jadi peue nyang ka ipeulaku awaknyan adalah jalan-jalan batil mandum nyan. Jalan-jalan dari sumpah ka meulanggih mandum nyan. Jadi nyan bék neubela Teungku Yusuf Meutujih. Cuman teungku-teungku leueu, teungku-teungku sot memang, nyang peukheun, nyang peusijuek-peusijuek teungku-teungku sot. Jadi peue keu gobnyan pih geumita péng cit, mungkin geuniet geumita péng, asai ka ijok péng cok, nyan pih hana tatu'oh cit. Jadi nyoe mandum teugantung bak niet droe maséng-maséng. Jadi uroe nyoe lôn cuba untuk bék lôn peugöt saboh, peukheun, benturan deungon ureuëng-ureuëng nyan. Karena lôn peugah persoalan Aceh nyoe kon bak ureuëng nyan, persoalan nyoe bak peuti pengkhianat pada uroe nyan. Tapi nyang laén diikot-ikot, nyoe jeuet keu masalah cit seubeutôi jih. Jeuet keu masalah cit. Ban keuneuk peugah deungon cara-cara laén, boikot nyoe, baik han jalan Teungku. Karena uroe nyoe lôn peugah bunoe na pengkhianat. Nyang seurang haba nyoe, seurang haba jih lom. Lheueh nyan na ureuëng di luwa nanggroe hana dipeugöt saboh konsep bersama deungon tapeugöt saboh geurakan revolusi nyoe, seumoga beu-ék tabentengi rakyat-rakyat nyoe saboh peumikiran. Bék sampai lé jak piléh-piléh awaknyan beupungo sigoe awaknyan. Jadi awaknyan peungeut rakyat, tapi uroe nyoe rakyat kiban cara peungeut awaknyan, péng cok piléh bék. Ha, seumoga apalagi nyang ipeugah-peugah droe peujuang, nyang ipeugah-peugah droe teuga that muprang. Ha? Nyan laju-laju bék piléh. Ha, anggôk-anggôk jok bék. Nyan maksud jih. Hana putroe nanggroe. Ha, nyoe teungoh tapeugah malah bék piléh-piléh. Ban ya neupeugah lôn nak tanyong lôn na calon keu DPR RI. Hana Teungku Abdullah. Nyan kon ata geutanyoe nyan. Ha, nyan kon ata geutanyoe, nyan kon dalam ata sumpah geutanyoe nyan. Hana nyan, nyan kon prang fisabilillah, bék hana meucih yak peusijuek-peusijuek nyan. Göt Teungku. Jadi uroe nyoe, nyang peureulée lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh mandum, syedara-syedara lôn mandum, bansa Aceh, uroe nyoe droe-droeneuh nyoe mandum lôn sampaikan u mandum bansa Aceh nyang na lam nanggroe, cok péng bék piléh peunyakét-peunyakét dan calon peungkhianat-peungkhianat baru. Nyan bék lé neupiléh, nyan untuk dijak peungeut-peungeut droeneuh. Dijak peukaya awaknyan, dijak mita jabatan awaknyan, lheueh nyan ureuëng droe ditôb hapé-hapé. Jadi teungoh dinoe item peureumeun, item komunikasi. Nyan meunan ka teupiléh, nyan 5 thon yoh hana lé peureumeun keu ureuëng droe. Nyoe na ijok péng 100, ka keu 100 nyan laju. Ha, jadi uroe nyoe cok 100 hana jak pike piléh. Ngeuneuh bék. Ngeuneuh bék. Watée ka uroe-uroe ha nyan. Ha, jadi maka jih lôn peugah bak teungku nyang dari studio dakwah, sang nyan hana cih neutegaskan antara, peukheun, sogok menyogok. Ha, jadi ureuëng nyang ijok nyan berarti anggaplah diupaya untuk jak sogok. Geutanyoe hana tainginkan tajak lakée péng jih jak sogok, doh tacok ju bék piléh. Ha, nyan maksud jih nyan, gurée. Jadi lôn lakée meu'ah, lôn campu ata urusan droeneuh bacut. Karena kadang-kadang watée tasampaikan nyan, memang nyang droeneuh sampaikan beutôi. Jadi meunyoe piléh, piléh nyang göt-göt. Meunyoe untuk keupeuntengan nyan cit hana göt sidroe gurée. Ha, nyan ureuëng peuhanco ideologi Aceh Merdeka. Jadi cit hana göt sidroe nyan. Jadi hana maksud jih tajak piléh nyang göt. Cit hana nyang göt nyan. Mandum asai ka itamong keunan phon brok, ada berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Nyan brok mandum. Hana jipakée mandum nyan. Karena di dalam perjuangan keureubeuen bansa 30 ribée, kon jak meuliet-liet jeuet keu anggota DPR. Kon jak meuliet-liet jeuet anggota DPRK. Kon teungku. Ha, maka saboh sisi baroe na lôn cuba ringankan bacut lah. Karena nyan taanggaplah musim. Ka ijak-ijak karena toh meuikat ngon huköm Indonesia, lôn peugah nyan beuklam. Tapi ternyata hai takalon cit meurajalela bak peusijuek-peusijuek nyan dua, ka lagée-lagée jak prang fisabilillah nyan. Nyan sinan ka hai lôn kalon memang. Ha, tapi kiban cit tacok sikap uroe nyoe, memang, peue keu tateb bah lewat aju masa nyoe keu peureulée tadiskusi. Bah lewat aju masa jahanam nyan, bah lewat lé enteuk baru tong tapeugöt revolusi. Sedangkan takalon singoh, peue na nyang sinergi ngon geutanyoe. Bak tanggai 15 Agustus 2023 tapeugöt aksi untuk treun keu jalan bansa Aceh, tulak u mandum keupeuntengan-keupeuntengan nyang hana keupeuntengan bansa, nyang hana keupeuntengan peujuangan. Arti jih u mandum MoU Helsinki dan turunan-turunan jih u mandum tulak, baik partai mandum tulak. Nyoe kon ka tamulai lom. Jadi meunyoe baroe tapeugah nyan bék tulak meusti. Ha, jadi, arti jih, nyoe hana tajak kheun keu pribadi-pribadi ureuëng, bék salah neumeungerti. Meunyoe partai cit nyan ata peunjahat-peunjahat nyan. Cuma lôn sijih droeneuh Teungku Putroe Nanggroe, ingin nan droeneuh. Keuneuk jak ék gubunur hana lôn kheun keu droeneuh. Ha, nan hana lôn kheun. Cuma lôn jamak mantong. Nyan cok péng bék piléh. Ha, hana lôn kheun. Karena persoalan nyoe kon bak droeneuh. Persoalan Teungku Putra Nanggroe bak si Malik mafia Singapura ngon bak si Muzakir Manaf, ha, Panglima Tibang. Nyan persoalan. Nyang laén, karena memang ka dicok damé geutanyoe ka dalam NKRI, ha, nyoe maka agak brat geutanyoe bak tasurah. Ha, karena bansa Aceh uroe nyoe ka imeulalée keunan. Ka imeulalée keunan. Jadi meunyoe taciptakan lom permusuhan ngon pribadi-pribadi ureuëng nyan, maka nyoe agak brat bacut. Agak brat bacut. Cuman, uroe nyoe tahimbau mayoritas bansa Aceh nyoe, karena tanpa bansa, awaknyan hana teupiléh sapeue. Maka cok péng bék piléh. Cuma hana lôn kheun sijih droeneuh Teungku Putra Nanggroe, nyang ikot DPRA hana lôn kheun nan droeneuh. Ha, karena ureuëng droeneuh, ureuëng-ureuëng nyang umpama jih ka hana meuhojak jih. Peureulée mita jabatan, pulo rumoh, pulo tanoh, jak jeuet keu DPRK. Jilôn bisnis nan. Cuma uroe nyoe nyang jeuet tapeugah bak rakyat. Ha, bak bansa tu, bak droe han jeuet kularang. Ha, droe han jeuet kularang ilôn. Cuma meunyoe menyangkut kebijakan Aceh uroe nyoe ka lagée nyoe, bak si Malik ngon Muzakir Manaf dan rakan-rakan. Karena awaknyan panglima. Nyan ilôn wajéb kukheun. Karena sumber masalah na inan. Meunan cit keu awak luwa nanggroe. Karena pakon kukheun keu awaknyan, uroe nyoe ka jak peugöt deklarasi droe, tapi hana disuruhkan untuk kepentingan perjuangan sapeue-sapeue. Nyan ka jeuet kukheun. Meunyoe hana ipeugah droe, hana ideklarasi droe, hana lôn kheun. Ha, jadi nyoe beuluwah cara seumiki. Ha, maka lôn peugah bunoe, lôn hana lôn peugöt permusuhan ngon pribadi-pribadi ureuëng droeneuh, nyang ék keu caleg, nyang ék keu nyi, nyang ék keu itu, nyang hana lôn peugöt permusuhan keunan. Tapi nyang lôn peugah adalah persoalan Aceh nakeuh dari kebijakan MoU Helsinki phak luyak bansa Aceh. Ha, maka uroe nyoe hana u mandum, hana 5 juta berarti jeuet keu DPRK. Hana 5 juta jeuet keu bupati, hana 5 juta jeuet keu gubunur sidroe kan. Jadi nyang le keu rakyat. Nyang inoe taheu itu tameu'en rot rakyat. Ha, semoga rakyat nyang bék piléh awaknyan. Ha, jadi nyoe nyang tahimbau. Cara himbau pun bék tateunak-teunak rakyat. Kiban cit tagusuek ulée rakyat, tabi penerangan nyoe keu tabi pendidikan-pendidikan kepada rakyat. Semoga beumeukab lam ulée, beulagée geutanyoe peugöt kampanye. Ya awaknyan kampanye seperti calon-calon bandit nyan. Dipeugöt kampanye untuk yue piléh droe, itu tapeugöt kampanye bék piléh, cok péng bék piléh. Dua boh sagai bahasa, cok péng bék piléh. Kan mudah. Mudah teuingat lam ulée. Cok péng bék piléh. Ha, jadi bah pungo. Até ka pungo awaknyan, nyan baru na keusadaran ipike lom teuhadap peujuangan Aceh. Jadi nyan meunan Teungku tujuan lôn. Jadi meunyoe salah cara menyampaikan tujuan nyang neucok, tujuan lôn semoga bergerak untuk Aceh nyoe, semoga beujeuet talakukan phon lewat revolusi. Kekuatan rakyat non kekerasan. Nyan satu cara untuk geutanyoe jeuet tanyatakan sikap droe sebagai bansa nyang mantong ingin kembalikan kedaulatan Aceh. Meunyoe mandum bansa Aceh uroe nyoe ka teungeut, ka lalée ngon serius ngon pilkada, pilpres, itu bék serius lôn peugah. Baik nyang pilpres ukeue bék serius. Cok péng ureuëng bék piléh. Contoh watée masa awai. Jokowi ngon Prabowo, ya kan? Contoh, Jokowi di Aceh hana meunang, tapi Jokowi tetap na presiden, jeuet presiden. Prabowo nyang meunang di Aceh, ureuëng nyang poh bansa nyan jipeumeunang. Ha? Hana peue cit ka keu meunang di udeh, tapi tetap presiden nyan na. Jadi nyoe maksud lôn, nyoe keuh keutika na musim nyan talewati, lewati laju, tapi tujuan geutanyoe, revolusi nyoe kiban cara beujeuet tajak. Kiban cara beujeuet tajak. Cok péng awaknyan tapeugöt keukuatan revolusi. Nyan maka jih lôn saboh sisi, lôn cok peue rayeuk mudarat atau manfaat. Meunyoe keutika nyan rayeuk manfaat untuk keupeuntengan revolusi, jak laju keunan. Berarti tapi bék tuwoe keupada revolusi. Ha, nyoe nyang lôn maksud, nyoe keuh nyang peureulée lôn peugah, tieb-tieb neukalon Teungku Syeki lôn bi peundidikan politik ideologi pasca MoU Helsinki. Nyoe beda politik ideologi watée gohlom MoU Helsinki, gitu ya, karena pasukan na keamanan, apa, pertahanan. Uroe nyoe pertahanan ka ipeububar oleh Peuté Si Malik. Pertahanan ka ipeububar oleh Peuté Si Muzakir Manaf. Beudé dikoh-koh, teuntara dibubarkan, itu hana lé pertahanan. Maka bék sembarangan gitu tapeugöt tindakan-tindakan yang bisa mencelakakan droe teuh. Nyan sabe lôn peugah, meunan cit keupada anggota-anggota di CRA nyang ka seutia, nyang ka teutap, karena di CRA nyoe kon lembaga keulompok, nyoe lembaga bansa Aceh. Jadi, u mandum ureuëng-ureuëng droeneuh nyang ka neupahami peue nyang lôn sampaikan seulama nyoe, meunyoe na masalah, baik deungon peue mantong keamanan di Aceh, jeuet neupeugah deungon urusan lôn. Lôn nyang sampaikan. Asai bék neupeubuet deungon cara-cara keukerasan, sabe lôn peugah. Bék neupeubuet deungon cara-cara keukerasan, bék neupeubuet deungon meulanggar huköm, bék neupeubuet nyang meuganggu stabilitas neugara Indonesia di Aceh deungon aksi-aksi nyang hana manfaat, atau aksi-aksi nyang rayeuk mudarat daripada manfaat. Nyoe bék neupeubuet. Jadi, meutika ka neupeubuet eunteuk, karena geutanyoe hana seb lom keukuatan, nyoe rayeuk mudarat daripada manfaat. Maka jih lôn peugah uroe nyoe, karena di Aceh uroe nyoe ka dipeutrang oleh Peuté Si Malik ngon Muzakir Manaf bahwa Aceh nyoe ka di dalam NKRI 100%. Ya, jadi saboh sisi memang hanjeuet lé meuseujid takeucam Peuté Malik Muzakir Manaf. Hanjeuet lé sudi, kon hanjeuet lé bermakna awaknyan hana salah. Awaknyan ka ipeuleumah droe. Ha, dinoe tinggai takawai bak bansa Aceh. Ha, nyan bansa Aceh kan kalon keudroe. Berarti Muzakir Manaf nyan kon panglima GAM lé nyan. Nyan ka panglima pramuka. Nyan si Malik Mahmud kon meuntroe wali lé nyan. Nyan ka jeuet keu peungkhianat. Jadi paih tapeugah meunan. Kenapa kon? Droe awak nyoe ka ipeuleumah memang. Ka ipeuleumah. Ha, maka nyoe keuh dasar lôn peugah sabe, syedara-syedara lôn, tieb malam lôn sampaikan nyoe saban kheun kampanye, kampanye politik ideologi. Ha, bahwa u mandum bansa Aceh uroe nyoe tameusaboh droe, al khusus teuntra-teuntra nyang ka keunong peue dan ka neuteupeue ka ipeungeut, nyan uroe nyoe tapeugöt kampanye bersama, bék piléh cok péng, bék piléh. Nyoe takeuneuk kalon kiban kondisi di Aceh, na perubahan peue hana. Tacok péng bék piléh bah pungo nyan, baru takeumbalikan, akhé jih fokus keu bak peujuangan lagée sot lom. Mah hana fokus-fokus lé. Ha, nyoe nyang lôn maksud syedara-syedara lôn, nyoe keuh cara untuk talawan awaknyan. Nyan cara. Lawan cara laén hana teutoh. Ha, jadi nyoe keuh nyang peureulée lôn sampaikan, mandum bansa lôn bansigom donya, memang nyoe sangat, peue kheun, sangat susah bak taanalisa nyoe, karena gara-gara MoU Helsinki bansa Aceh uroe nyoe ka kacau balau. Ka kacau balau, hana itupat dong lé, hana itupat umat lé. Jadi akhé jih nyoe keuh nyang teujadi kondisi. Ha, maka taeu teuk nyan dub treb 18 thon ka. Seumusti jih 18 thon nyoe jeuet keu saboh kondisi nyang göt di Aceh. Berarti na lapangan kerja, ya kan? Na lapangan kerja, peuluah lapangan kerja, berarti GAM-GAM nyang dibubarkan, teuntra nyang dibubarkan, berarti na jaminan kerja, na tempat dibekerja, na gaji, ya kan? Nyang saboh sisi mungkin jeuet, peue kheun, jeuet tatolerir lah maksud jih. Berarti na saboh perubahan, dang-dang tateumé kedaulatan. Nyoe kon 18 thon nyang na ipeukaya droe awaknyan, ha? Harta itumpok, teuntra ipeungeut. Nyoe nyang miris tanyoe. Nyang gawat teuntra ka ipeue, item, item sideungoe. Nyoe nyang kadang Ha, habéh tapike, ka lé meuramé-ramé na jak intat caleg. Ha, sang hana ramé sa, watée lôn kalon hana ramé. Hai meuriah awaknyan. Mungkin lagée tanyoe peugah, jak peumeriah-peumeriah péng icok. Untuk bak keu jih hana piléh. Ha, nyan hom si kan, tameudoa beulagée nyan. Ha, tapi nyan mandum syedara-syedara lôn, nyang peureulée lôn peugah lagée lam status lôn nyoe, bahwa geutanyoe saboh nanggroe nyang peunah beurjaya di masa awai dan geutanyoe uroe nyoe nyang bék tapeugét peurmusohan deungon u mandum suku bansa. Nyan lôn peugah. Kareuna pakon, hana suku bansa gob ijak keunan, dijak meucuca bak tanyoe 100%. Kareuna beurani jimeucuca lé awaknyan sidroe sasoe meuseujih PJ, nyan kon ureuëng tamong. Ha, jadi nyang ramé toh DPRA, DPRK ureuëng tanyoe dum nyan. Bék hana tuoh analisa. Lé nyan bupati PJ kon awak gob tamong. Ha, jadi beurani awaknyan dimeucuca kareuna na peundamping peunjahat-peunjahat Aceh. Ha, nyan peunjahat Aceh kan. Jadi PA arti jih peunjahat Aceh. Nyan keuh gara-gara awaknyan keuh beurani ya berkoalisi ngon Gerindra, ya berkoalisi deungon partai peue-peue mantong keudroe, akhé jih ka beurani. Karena dianggap di awak-awak bangai nyoe, awak-awak yang memang teumakot kepada perjuangan barokon, dikira panglima ka sajan tanyoe. Peue yo teuh? Nyan nyang jeuet keu tajok péng keu panglima beuralée ka seungab. Lé nyan ban dipeugah hana 51, ipeusalah teuk rakyat, hana seutia piléh keu jih. Padahai jih nyang peutamong Gerindra phon keunan u Aceh, si Muzakir Manaf nyan sebagai peunasihat Gerindra jih. Jadi peue ya peungeut rakyat uroe nyoe? Ha, jadi nyoe nyang peureulée lôn peugah, karena tanyoe hana tatuoh di kompromi ngon awaknyan. Kadang-kadang sigoe tanyoe pingin tanyoe tacoba jalankan persoalan Aceh dengan cara-cara, tapi hai tem awaknyan. Memang awaknyan hana peureulée meunang situ jih. Nyang peureulée lagée si Malik Muzakir Manaf cit ureuëng bangai tulo. Nyang peureulée peue jih? Beuna awak jok péng ka jeuet. Hana teupiléh lé partai, hana upeue jih. Hana peue nyan. Nyang bacut talak hana ituoh manajemen kiban cara partai bareuk hana ituoh jih. Nyang peureulée jih péng bri tamong. Tiep-tiep na caleg meusti na sosok tokoh, tokoh lam lokal meusti. Ikeuneuk tamong droe keunan. Kadang hana iba lé nan jih, karena ka iteupeue. Iba nan droe masing-masing aju. Ha? Karena jih nyang peureulée péng beuseutoran bak jih. Laén hana iteupeue sapeue jih. Talu partai, talu jih. Penting péng jih ka kaya. Meunan ipeutamong Gerindra aju, ipeutamong partai nyoe, partai jih, kai saôh, kai rahôb lé péng keudroe. Nyan nyang teujadi uroe nyoe, syedara lôn. Jadi, geutanyoe hana tatuoh lé peugah memang. Jadi, nyoe tinggai keusadaran bansa Aceh. Jroh, aneuk Sumatera. Jadi, nyoe keuh ka bingong beutôi aneuk Sumatera dah peugah. Tapi, solusi jih tok saboh nyoe. Rakyat nyoe, bansa, apalagi teuntra-teuntra nyang peugah-peugah gagah-gagah muprang barokon, nyoe beujeuet keukuatan kampanye. Geukampanye lam gampông aju. Geujak aju, hai, cok péng dong. Piléh bék. Meusidroe nyan peunyakét mandum. Bék piléh aju. Nyan lheueh mita keureuja inan jih kana gaji u bibiraya sapo, nyan ka tuwoe tanyoe. Karena nyan kon tujuan geutanyoe, kon tujuan prang. Nyan meusti jih teuntra-teuntra nyang dong di garis depan jeuet lagée muprang barokon lah. Ha, inoe prang keujahatan awaknyan. Ha, ilôn hana lôn kheun keu pribadi. Ha, karena ureuëng nyan kira gak mita keureuja mangat-mangat inan. Deungon kana panglima kai meunyeurah, gobnyan ka jeuet gak mita keureuja kira. Nyang kon tamong bak DPRA, DPRK kon taabri keureuja keu awaknyan. Ha? Geutanyoe tameuhabéh-habéh tapeuék bendera nyoe, bendera partai dum, yak bi keureuja keu awaknyan. Kon brat that ilhab keu ureuëng Aceh. Ha? Nyoe kon hana lôn kheun mandum, cuma lôn peugoe mantong, bék diilhab Teungku meutuah. Ha? Bék na peuhabéh watée, na meuhabéh-habéh, beutôi-beutôi prang fisabilillah sang-sang, na peuék ureuëng jeuet keu caleg. Bék Teungku, péng neucok, péng jeuet neucok. Piléh bék, taci keuneuk buktikan 2024 meunyoe jadeh pun pileg nyoe, meunyoe na jadeh. Sang cit hana jadeh. Teungoh imeu'en di Jakarta cit hana jadeh sangat kan. Nah, maka péng neucok, ureuëng bék piléh. Kiban cara. Nyan tugaih droeneuh teuntra-teuntra nyang bak sagoe-sagoe, panglima sagoe, teuntra nyang gagah-gagah muprang barokon, nyang meusumpah ngon Al-Quran peuduek u ateueh ulée, peuduek u ateueh ulée bahwa bansa lôn, tanoh tuboh ulôn, hareuta ulôn, nyawöng ulôn, lôn meusumpah demi peujuangan Aceh Merdeka. Hana tabek merah putih, hana mita keureuja, nyan neuingat nyan Teungku meutuah. Ha? Neuingat nyan. Ha, jadi keutika nyan mantong diingat, keutika jak piléh-piléh nyan ikut droe ka meulanggeh daripada sumpah. Nyan gohlom sumpah bak meunyeurah lom, bak ipeutalu prang. Ha, ipeutalu prang Putri Si Malik. Nyoe inoe tajak piléh awaknyan lom, dobel-dobel lom dosa tu. Ha, dobel-dobel lom salah tu. Nyoe harôh neupaham syedara lôn. Jadi, lôn hana lôn kheun keu pribadi-pribadi. Ha, karena untuk tajegat mandum hana mungken. Ha, miseujih, PA miseujih. Barokon 36 boh kursi. Uroe nyoe 18 boh teuk, ipeue lôn hana lôn tudôp, hana lôn kontrol kan. 18 boh teuk. Kiban cara singoh beutinggai limong boh teuk, atau dua boh teuk. Nah, bèk sampai habéh that jih, hana mungken habéh that, nanti bagi-bagi. Teutap bagi-bagi kan. Ha, kursi nyan teutap bagi-bagi. Jadi ban ka habéh awaknyan, nyan baru kemudian na keusadaran jih. Baru jiteumeunak. Ureueng Aceh kan ka habéh palak teumeunak kan. Ha, nyan baru keumbali bak peujuangan. Ha, ok ma meunyoe, ok ma meuri péng keu KB nyoe muprang lom. Nyang teuh basa. Ha, jadi meunyoe tapiléh awaknyan, nyan hana lé haba-haba untuk jak peujuangan lom. Seungab yue ka beugaya, ha? Pakai dasi. Ha, sigoe-goe jak lé bak kuaran ramé, bak kawan ramé. Kocok beumanok, yue laén meuleb-leb mata. Ha, nyoe nyang teujadi singoh syedara. Nyoe ka lheueh neurasa. Bèk hana jra-jra ureueng droeneuh hai bansa lôn. Nyang ka lheueh neurasa. Neu-eu soe dari ureueng hana sapeue, ha? Dari hana sapeue ureueng nyoe neubeue garang-garang ka. Mandum ka jeuet keu tokoh nyoe. Ha, pahai dari nyoe, dari jih, nyoe hana lôn kheun pribadi. Karena awaknyan hana salah lôn anggap. Ha, neu-eu, neupiléh neu-eu, ngon mata ulèe neukalon. Dari hana sapeue, hana ék Honda, lheueh pat cara jak peungeut ka jeuet keu DPRA, DPRK, ka le péng. Ha? Ka laén kelas lah. Ha, kelas awak dewan lah. Ha, awak dewan. Ipat keurumpui awak dewan. Ih, rakyat bak teumpat laén. Nyang teujadi singoh. Bansa Aceh kon bansa lamiet. Nyang kheun dari, peue kheun stadion, studio, peue, studio dakwah. Ha, nyan göt gurèe peugah, bansa Aceh kon bansa lamiet, kon bansa nyang meudaho péng 100 ribèe 5 thôn sigoe. Ha, cuma gobnyan mungken cara gobnyan geukieh cara laén. Nyan hana lôn peusalah keu gurèe. Lanjutkan gurèe, nyang penting droeneuh kampanye mandum tanyoe ikut peran kampanye. Beda-beda cara kampanye bacut, tatolerir. Nyang penting uroe nyoe takawai bansa teuh, bèk sampai lolos lé dipeungeut oleh pengkhianat-pengkhianat, oleh bandit-bandit nyan. Maka uroe nyoe, nyan partai PA nyan hana lé cara nyoe. Bèk na ureueng piléh meusidroe lé. Nyan ka lôn peugah lom. Nyan ka lôn peugah, hai ta-eu, hai takalon. Ha? Habéh cara takeuneuk robah cara han jalan. Teutap payah tadong bak cara nyang beutôi-beutôi geutanyoe istiqamah bak jalan peujuangan nyang beutôi-beutôi, bahwa mandum rakyat uroe nyoe tahimpon untuk tatulak piléh-piléh nyan keudéh. Nyan ka mulai lom. Jadi arti jih, uroe nyoe, hana lé takompromi lah. Ha, dari keukuatan rakyat. Ha, cuman, meunyoe lôn jak larang sampai bèk mat, bèk jak bak awaknyan, nyan hana mungken, mita péng neupeugah sabe kan. Watèe neutelepon lôn, Teungku Syeki, neulakèe meu'ah. Nyoe mutak mau Teungku Syeki, payah tapeungeut awaknyan. Meu'ah ide-ide awak droeneuh cit nyan. Dan tacok péng bèk piléh ku jeuet. Soe-soe nyang jok tacok ju. Ha, nyan lagak su di pikeran nyan. Tapi watèe tapakat revolusi, beuneujak. Nyang sijeuet tanggai 15 Agustus. Meunyoe neujak revolusi, nyan jeuet tabiarkan piléh-piléh nyan. Tapi ban hana neujak, nyan ilham dalam singoh. Nah, cit bayangkan, meunyoe takalon bak tanggai 15 Agustus hana lé pihak-pihak untuk mengajak tatulak keudéh kebohongan MoU Helsinki, maka nyan mandum hana piléh-piléh. Nyan ba. Jadi lagèe nyan syedara-syedara lôn, nyoe payah tafokus dua dalam, peue kheun, pendidikan ideologi Aceh Merdeka pasca MoU atau ceramah lah bahasa jih. Ceramah atau peue kheun sharing atau ya ceramah lah. Nyoe kheun ceramah nyan kan menyampaikan hal-hal yang menyangkut dengan kiban nyang göt, kiban hana göt. Nyan taceramahi tentang ideologi. Saboh keupastian, saboh peugangan jih. Jadi lôn sampaikan bak ureueng droe na dua boh cara peugangan jih. Hana talarang bak piléh-piléh nyan, meusti bak ureueng piléh-piléh nyan, jeuet neujak, péng neucok, tapi bèk jok suara atau bèk na peumaté-maté prang fisabilillah inan, nyan saboh. Nyang keudua, kiban cara rakyat nyoe beusadar, beugeutem geurak revolusi rakyat nyoe, nyoe solusi untuk melanjutkan perjuangan. Jadi dua boh perbedaan jih bak tipéh nyan, tipéh bacut. Jak Kon berarti göt buet nyan. Jak beujeuet mita péng sambil tapreh revolusi. Ha, nyan nyang tamaksud. Jak kon berarti teumpat göt. Nyan ingat. Tapi karena talarang pun hana cara, alasan jak mita péng, ha, jak cok péng, tapi awaknyan tapeupungo juga. Nyang keudua, kiban cara revolusi nyoe bansigom Aceh, bansigom donya geutem fokus untuk menyampaikan keukuatan rakyat nyoe. Ha, jadi nyoe nyang jeuet lôn peugah bak ureuëng droeneuh, nyoe karab sijeuem tinggai 15 menit treuk. Jadi laén hana tafokus uroe nyoe. Ha, jadi dua boh pembahasan nyang lôn peugoe-peugoe sabe, piléh awaknyan bék, angguk-angguk cok jok bék. Ha, ban cok péng awaknyan bék piléh. Nyoe payah tameu'en rot nan. Jadi hana cara laén syedara-syedara lôn, karena memang ka 18 thon awaknyan dimeucuca, dimeulalée, dipeungeut rakyat sepanjang masa. Uroe nyoe tarobah. Rakyat kiban cara peungeut awaknyan. Nyoe strategi tameu'en. Dai hana tatu'oh, nyoe tasurukan bék piléh, bék piléh, bék neujak, bék neujak. Enteuk lalu beu neujok péng keu lôn. Ureuëng droeneuh nyan bahasa tu. Jadi ka keuh hana tapeugah urusan nyan, nyang penting bék piléh. Arti meunoe, ipeugah droe, "Nyoe kamoe panglima barokon di wilayah nyoe, wilayah sagoe nyoe, sagoe jih. Nyoe neupiléh kamoe, nyoe untuk peujuang kon nyan." Berarti nyan tamah bék neupiléh. Peue na iteupeue mai droe hana ipiléh. Ha, jadi bék teumakot, cok yue péng bék piléh ju. Ha, ban, meunan cerita jih, hana cerita laén. Nyan bahasa sederhana jih. Meungon-meungon ikeu awaknyan angguk, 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 jok bék. Nyang meunan jih. Ha, ban. Nyan meunan cara jih. Peugah ayue tinggi-tinggi langét ayue. Ha? Karena hanjeuet tasinergi ngon awaknyan. Kecuali lheueh tapeugöt saboh konsep, ha, tapiléh saboh partai nyang beutôi-beutôi untuk pike terhadap perjuangan, peu keuh dari ulama, peu dari pat, di nyan ditem kerahkan revolusi, mungkin tamabeh. Mungkin tamabeh sigoe. Tapi hanjeuet hai tem awaknyan. Ha? Cit awak, cit kon awak dalam ideologi Aceh Merdeka. Ha? Kon awak nyang memang beutôi-beutôi meukeummat ideologi kon. Nyan awak dalam prang hana meuho plueng, plueng lam glé. Ha? Ka nyan meudoa beucepat menyerah. Ha, nyan nyang keu peuti-peuti nyang noe lôn kalon nyan. Jadi tapakat awaknyan hai tem, meusti. Meusti tapeugöt, tapike ngon akai nyang gleh bacut meusti. Hai, droe-droe na, nyoe partai-partai, aci meu'enkan laju nyan. Aci takuasai, tapi bék tuwoe beuh, takuasai keukuatan rakyat, tujuan jih peue? Revolusi. Keukuatan jih peue? Keupeuntengan nasional. Hai tem, hai tamong nyan. Karena ban kana péng, ban kana jabatan, nyan di awaknyan nyang na cit ipeungeut, ipeungeut jatah-jatah teuntra, ipeungeut jatah rakyat, nyan nyang na lam ulée awaknyan. Maka payah lôn cok saboh sikap nyang jeulaih, hana piléh-piléh ju. Cok péng hana piléh. Hana jeuet takompromi. Tacuba lé takompromi kan. Ha, kadang-kadang na komunikasi lah ngon awaknyan. Tacuba takompromi kiban cara nyoe Teungku beugöt. Ha? Ha, kiban cara kali nyoe Teungku Syeki bék meunoe, kiban cara tasigoe teuk. Ha, peue lôn peugah sigoe teuk tapeungeut. Tapeungeut rakyat sigoe teuk. Ha, jadi meunyoe hana peungeut rakyat, tabi pasukan jih meunoe-meunoe, taci yue buktikan tanggal 18, tanggal 15 Agustus nyoe aci gok-gok donya sigoe. Meunyoe nyan lôn di garéh depan lôn peugah. Lôn di garéh depan piléh salah boh partai jeuet cit atau piléh mandum partai. Jeuet lôn peugah. Tapi aci buktikan lé sigoe. Ha, sigoe bahwa takeuneuk peuleumah bak donya bahwa bansa Aceh mantong na. Bahwa bansa Aceh mantong nyatakan self determination. Jeuet, aci kontrak jeuet sigoe lôn peugah. Nyan baru tatem. Ha, berarti kana niet nyang göt. Nyoe watée takeuneuk pagat, perlu dihalang, dihadang. Ha, inoe tahadang awaknyan, kepentingan pribadi awaknyan. Nyoe kepentingan nasional Aceh dihalang, dihadang di awaknyan. Nyoe keu dasar lôn sigoe-goe mubalek di cara kupeugah haba. Kenapa? Kita mantong na taharap seubeutôi jih. Ha, mantong na taharap seubeutôi jih. Semoga apa? Semoga beujeuet takeureuja sama demi kepentingan talanjutkan perjuangan. Tapi realita hana. Realita hana. Ha, maka persoalan di Aceh nyoe na dua boh persoalan di Aceh lôn peugah nyang membuat toh han ék tagerak perjuangan. Sebab nyang saboh pengkhianat, ha, dipengaruh rakyat, semoga beuteumakot keu awaknyan. Dengan gaya péng, ék moto lagak-lagak, ka teumakot rakyat. Ka patah seumangat, mesti teumakot patah seumangat. Nyang saboh teuk pat, ureuëng luwa nanggroe. Ureuëng luwa nanggroe peugöt hon ubé-bé raya sapo, tapi lam saboh donya hai tem meugot. Hai tem fokus bak gerakan lagée geutanyoe maksud nyoe. Gerakan awak nyang hana tateupeue. Nyoe kheun buy the time, ulur-ulur watée kheun. Nyoe keuh nyang jeuet peunyakét dua boh uroe nyoe di Aceh. Ha, saboh peunyakét peungkhianat nyang ka jeulaih-jeulaih, nyang saboh teuk peunyakét calon jeuet keu peungkhianat rayeuk lom. Nyan keuh ureuëng hun-hun nyan. Nyan calon jeuet keu peungkhianat paleng rayeuk kan. Ha? Paksa lôn peugah, tapi jeuet lôn balek haba nyan apabila item seurukan na pidato resmi. Na pidato resmi, didong pidato resmi, nyoe lôn dari Yusra Habib. Lôn serukan keupada garéh-garéh keumando lôn nyang ka na uroe nyoe, coba keusatukan keukuatan bansa dalam revolusi. Singoh lôn seumah ulée aé. Lôn com-com bak keuneng jih. Ha? Lôn langsong jeuet kubalek geurakan haba nyoe. Ha? Tapi keuneuk kalon na video, na YouTube, atau na rot haba rot likot, keuneuk deungoe. Meunyoe hana, seumaken kreueh kukecam awaknyan. Meunan cit, Gurée Rahman, nyoe lôn pasukan teuntra wali awai. Nyang lôn siap maté syahid, siap fisabilillah, tapi geupeuseulamat ulée Allah. Uroe nyoe tageurak lom keukuatan. Maka dasar nyoe, kamoe himbô keu mandum teuntra-teuntra lôn, teuntra mandum meugabong lam revolusi sigoe. Sigoe tabuktikan bahwa nyoe cara-cara nyoe. Nyan singoh, hai Gurée Rahman, Al-Mukarram, lôn peumulia Panglima Rayeuk, pasti lôn hormat. Pasti lôn peumulia. Cit tabalek. Tapi meunyoe hana takalon na seuruan, nyoe seumaken kreueh. Ha, kon ya peutakot-peutakot droe teuh ngon bansa teuh, tapi bansa nyoe hana pike terhadap nyoe. Peue tapeugah bansa? Peungkhianat aju. Nyoe ka ilhab lom. Kana pakon, nyoe uroe kali nyoe tapeugöt Dewan Revolusi kirém ureuëng semua. Hana lôn jeuet cit, ureuëng droe jak ikeue. Ha? Peue alasan? Jadi nyoe keuh ka sabe-sabe lôn peugah, wahai syedara lôn, kirém haba nyoe bak peureté-peureté nyan. Ha? Bék peugöt phon ubé-bé raya. Meunan cit ASRF. Ha? Han sép éh-éh nan tok. Kiban cara peugöt inovatif, peugöt peurluasan. Ha? Seumoga u mandum bansa Aceh uroe nyoe beuna keusadaran lewat seuruan-seuruan ureuëng droeneuh. Nyoe nyang lôn sampaikan. Deungon cara-cara ureuëng droeneuh nyang mandum bansa Aceh beumeukumpôi lewat revolusi non-violent. Nyoe nyang peureulée lôn peugah. Meunan cit Musana Tiro, droeneuh kuhormati apabila na pidato-pidato resmi untuk mengajak bansa Aceh untuk tulak keudeh MoU Helsinki jahanam nyan. Ha? Tulak keudeh, turunan-turunan jih meutulak keudeh. Ha? Hanjeuet takompromi lé ka 18 thon, peue takompromi lom awaknyan. Ha? Tacuba na ureuëng sidroe-droe ulée-ulée geh ka sigoe peugah haba tok, lé hana lé. Ha? Nyoe lôn peugah ulôn. Takeuneuk cuba beugöt, ha? Tapi teutap han göt ngon awaknyan. Memang awaknyan ka dimuek sumpah. Ha? Kana pakon? Hana tapeuluah peurmusuhan sabe lôn peugah. Teunyata maken hana tapeuluah, maken aman nanggroe. Maken nyenak. Maka satu-satu jih cara lewat rakyat. Lewat teuntra-teuntra nyang hana, nyang ipeungeut-peungeut seulama nyoe. Nyoe tapeusu'uem badan di bacut, beusu'uem. Bék hana su'uem-su'uem lé, bék lagée ka meujuem, ha? Han tem hu lé tateut. Nyoe ka tateut habéh-habéh han tem hu lé. Sementara awaknyan seungsara inan lam wilayah dum. Ha? Mantong na peugah kamoe ka keu ikhlaih mantong siki hai lé tapike. Nyan bahasa. Nyan inoe nyang tinggai. Pakon? Ka ipeupatah seumangat lé awaknyan. Tapi ramé that. Watée telepon seumangat that. Watée tapakat ka hai jeuet. Meuhadab ngon awak peuté si Malik ngon Muzakir Manaf nyan. Meuhadab awaknyan. Ha? Meukaleueng ngon awaknyan. Meunan cit. Watée tajih, awak luwa nanggroe kiban Teungku Syeki. Hana geuseurukan lagée droeneuh seurukan. Ha, peue kiban? Ha. Jadi, u mandum ureuëng jeuet keu masalah, karena na pandangan-pandangan nyang jisak ié cara laén. Ha? Nyoe nyang lôn sampaikan syedara-syedara lôn mandum. Jadi, ternyata nyang tinggai oleh Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, rupanya ureuëng didikan nyoe u mandum jeuet peunyakét. Umum jih jeuet peunyakét mandum ternyata. Ha? Asai keuneuk geurak beusama-sama lom, ka na nyang peugah bék roh-roh lôn ilée. Bék leumah-leumah gamba lôn ilée. Macam na ka. Ha? Peue keuneuk harab lé? Hana cara untuk di Aceh nyan, untuk tacok lom nyoe, tacok lom jih inan. Tapeugeurak ju keukuatan rakyat, keukuatan peujuangan, beulanjutkan peujuangan. Seumoga maté tanyoe pun watée maté, maté lam peujuangan. Kon maté jak reubot-reubot jabatan, obsesi untuk jeuet nyoe jeuet jih. Ha? Nyan ban. Padahai lôn ingin that-that Na Doktor Husaini sidroe inan. Nyang beutôi-beutôi ureuëng carông, beutôi-beutôi ureuëng nyang mampu, beutôi-beutôi ureuëng nyang berkarakter, geudong keumbali sebagai tokoh peujuang. Bék na keuinginan-keuinginan laén. Ha? Nyan sabe lôn peugah. Teunyata mantong lagée nyan cit. Jadi nyoe keuh lôn nyang kadang, oh ma beuh. 10 thon lôn hana komunikasi ngon nyan. Barô jak telepon dulu ureuëng. Teungku Syeki, seperti ka göt that droeneuh, ka na bri dukungan lom keu Doktor Husaini Hasan. Cit nyan gurée ku, yah ku nyan, yah politik. Tapi watée tadeungoe haba laén ka laén lom. Kiban cara keuneuk bri dukungan? Ha? Nyoe keuh nyang lôn sampaikan. Hana mungken gobnyan jeuet keu wali nanggroe meugantoe si Malik. Nyan mumaté hana mungken. Meunyoe jeuet neukoh geulinyueng lôn, neukoh takue lôn jeuet. Nyoe teupaksa lôn peugah. Kenapa kon ka dimonopoli oleh Puteh si Malik ngon si Muzakir Manaf. Gohlom sapeue-sapeue Muzakir Manaf ka jeuet keu waki. Ha? Ka jeuet keu waki. Oh, ka neujak lewat teungku, pane na teungku-teungku lom nyang di Aceh. Ha? Teungku-teungku mita péng duman. Nyang ka ilap di lom. Jadi nyan keuh syedara-syedara lôn, kadang-kadang lôn tinggai haba nyoe bacut, kadang siat lôn abéh-abéh nyawöng atawa peue mantong. Seumoga beuna keusadaran uroe nyoe. Nyoe cara geutanyoe uroe nyoe talanjutkan peujuangan. Ha? Wa Teungku Hasan di Tiro geutinggaikan Aceh nyoe dua boh peukara geutinggai. Nyang saboh sistem negara, cara berneugara, nyang saboh cara organisasi bernegara. ASNLF dengan sistem negara bernegara. Nyan dua boh geutinggai. Ha? Nyang laén hana, generasi hana lé geutinggai, ka jeuet peungkhianat. Ha, ka jeuet peungkhianat. Ha, jadi sayang that-that dalam doa Allahyarham Teungku Hasan Tiro beuluwah keupeue. Nyoe nyang tainginkan geusambong di Doktor Husaini Hasan. Nyoe nyang tainginkan geusambong di Doktor Husaini Hasan seubeutôi jih. Teunyata, ha, watée lôn eu bak saboh video lagak that. Bak saboh statement. Ha, lé nyang ka laén lom. Mangat kiban keuneuk peugöt teuma. Ha? Tapi nyoe mudah-mudahan beugeudeungoe keudroe gurée lôn, ureuëng syiek lôn, Doktor Husaini Hasan, bék lé neujak harab-harab jeuet keu wali nanggroe. Hana nyan, hana jalan. Nyan soe-soe nyang peugah droe peureulée jeuet keu wali nanggroe, nyan jak sak ié, jak peubai deutang, jak peuulur-ulur, seumoga beutalo karakter, meumaté karakter droeneuh. Nyoe lôn peusan keu Nyoe nyang teurakhir lôn peugah haba nyoe untuk gurée lôn, ureuëng syiek lôn, daripada Doktor Husaini Hasan. Bék nak tamong lé na dorongan-dorongan jeuet keu wali nanggroe, hana meuteumé nyan. Nyan ata mafia nyan. Ata mafia. Keucuali ék tageurakkan revolusi rakyat nyoe, ha, seumoga bansa Aceh beuditumbangkan awai ilée, baru tapeugöt saboh kondisi laén, ha, nyan keumungkinan jeuet, tapi deungon catatan wali negara, kon wali nanggroe. Ha, wali negara. Nyan keumungkinan. Tapi meunyoe dinoe, cit ka dimonopoli awaknyan. Gohlom sapeue-sapeue, ka jak piléh si Muzakir Manaf jeuet keu wakil wali nanggroe. Peue ka dilap nyan. Peue hana mata ulée neukalon nyan. Nyan buet mana, keucuali nyang tapeureubah mandum ilée mandum, nyan baru jalan. Mah han jalan Teungku Meutuah. Nyoe lôn peugah. Jadi bék na jak sayang that Doktor Husaini Hasan. Padahai watée gobnyan takalon persis lagée takalon wali. Kecerdasan, kepandaian, karakter, karisma, luar biasa. Cit meutempek, meutipek wali bak gobnyan. Seperti nyoe keuh regenerasi. Nyang lagée geupeugah keudroe, meunyoe hana syahid Teungku, peue kheun, Doktor Mukhtar meugantoe ngon Doktor, peue kheun, nyang dari generasi nyan. Ha, nyoe regenerasi beuestafet ju. Nyoe inoe ka hana lé, ka jeuet peungkhianat dua awaknyan. Doktor Jenny ka jeuet peungkhianat, Malik Mahmud cit hana lam garéh. Kai kudeta jih. Soe lom jih. Ka syahid tu, tinggai gobnyan sidroe teuk. Nyoe hana lé jeuet peusalah gobnyan teugantoe Wali Hasan di Tiro. Keutinggai geudeklarasi di luwa nanggroe. Lôn, syedara-syedara lôn, mandum para peujuang-peujuang Aceh, dari generasi 76, generasi baru dan generasi inoe, bahwa saban-saban tateupeue bahwa uroe nyoe nyang khianati peujuangan hana islah ateueh nama MP GAM, tapi nyang na adalah ateueh islah si Muzakir Manaf dan si Malik Mahmud, mafia Singapura ngon mafia India nyang khianati peujuangan. Maka oleh sebab nyan, lôn nyatakan bak donya, bak internasional, bak nasional, bak lokal, bak nanggroe droe ku, bahwa uroe nyoe lôn kusambong peujuangan Wali Teungku Hasan di Tiro, Allahyarham Al-Syahid. Lôn sambong uroe nyoe bahwa lôn wali negara di peungasingan. Pakon han geukheun nyan? Pakon nyan han geukheun sikrek? Meunyoe nyan geukheun sikrek meugok-gok mandum bansa Aceh. Karena ka iteupeue ureuëng bansa Aceh ka lheueh takumpanye sejak lôn woe dari Australia, hana pre-pre lôn kumpanye nyoe. Kon kira kali-kali nyoe. Nyoe adalah untuk perjuangan. Pakon geukheun nyan? Pakon geukheun yue tôb keudeh partai-partai nyang turunan daripada MU hana beutôi? Berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Pakon hana geupeugah pidato tu? Pakon si Yusra Habib hana peugah pidato kan? Pakon si apa-apa nyang dum? Ha, hana peugah pidato meunan. Wahai bansa lôn, tinggaikan u mandum piléh-piléh nyang na di Aceh. Ya, awaknyan bebas jipeugah haba ilôn nanggroe suci. Pakon hai peugah? Pakon na pidato saboh nyang jelas? Hana. Maka nyoe nyang weueh that até lôn. Seubeutôi jih, Doktor Husni Hasan nyang jeuet cok peuran nyoe. Pakon hana geucok? Pakon peureulée jeuet keu wali nanggroe? Pakon? Ka lôn peugah nyan hana jalan, kon hana teudukong. Hana jalan. Karena nyan kon jalan perjuangan. Di awak Jakarta hana mungken jok, karena meukaleueng meutem malek, kecuali maté awaknyan mandum. Nyan baru, nyan ibeudôh ayat lom. Nyang keu laén hai jok. Deungon sigala cara. Item mupake, item lawan, item prang tu. Ijok keu laén. Nyan ban fanatik buta nyang teujadi di Aceh. Karena lôn teupeue. Maka oleh sebab nyan, maté tanyoe lam perjuangan nyang leubeh göt daripada maté tanyoe alet-alet jabatan inan. Apalagi ka tuha, peue lom keuneuk pike? Mantong muda dah hana peureulée ata nyan. Karena berdasarkan sumpah baiat daripada ideologi Aceh Merdeka. Hana peureulée keunan. Nyoe baru beutôi. Hah? Bék bacut-bacut pakon hana idrop. Bacut-bacut göt that beurani beuhaba. Nyang göt nyang teumakot. Nyang teumakot tinggai luwa nanggroe teumakot. Nyoe nyang peureulée neupaham. Ilôn ka siap. Beurangkapeue jipeubuet. Asai lôn peugah lôn hana lôn lakukan deungon cara-cara kekerasan. Lôn lakukan hana lôn suruhkan deungon cara-cara pelanggaran hukum. Nyoe ka melanggar hukum neupeugah haba, YouTube pada soe peugah, dop, nyan internal persoalan Aceh nyoe. Persoalan perjuangan nyoe memang na lam sejarah Indonesia itu peue, na GAM, na ideologi Aceh Merdeka, itu peue, na sistem pemerintahan di pusat singai, itu peue. Ilôn kupeugah ata na. Kon ata kupeugah-peugah ilôn. Ata na. Ata hat kon ata hana kupeugah, kupeugah ilôn. Ata na. Kiban keuneuk drop lôn. Idrop lôn berhadapan. Peue masalah? Jadi nyoe bék neubalek-balek su watée lôn peugah haba. Abéh ata-ata sot lé enteuk. Pakon beurani that gobnyan. Meunyoe kon na, meunyoe kon na udeh. Nyan dosa ubit raya. Ha? Nyan dosa nyang seumike nyang ubit raya dosa. Nyan singoh akan terucap kalimat syahadat singoh watée maté nyoe. Nyoe neufitnah lôn, neupham lôn hana beutôi tiep uroe Tuhan. Ha? Nyan hana akan jalan dalam ucap dua kalimat syahadat singoh watée geutarék nyawöng lé Allah di malaikat. Nyoe harôh neupham syedara lôn. Nyoe ka bicara lôn beuhaba. Ka bicara lôn beuhaba. Pakon hana idrop? Pakon beurani that? Nyan bahasa sabe. Lôn curiga that gobnyan. Nyan bahasa sabe. Bék tapike cara seumike droe. Ha? Nyoe cara seumike nyang manyang deungku. Kuru seumangat. Ka sijeuem lé. Jadi lôn closing uroe nyoe. Nyoe lôn closing. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai bansa lôn, bansigom donya. Baik nyan hon, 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 hon nyan mandum. Peugöt saboh pidato, peugöt saboh seuruan bahwa revolusi tawajibkan bagi bansa Aceh untuk selamatkan nanggroe tanoh ié teuh. Lôn preh, beuh. Lôn preh. Meunyoe han, tamah hilap keu enteuk. Nyan lôn preh beuna video-video nyan. Baik nyan Arif Fadilah dari ASF. Lôn preh. Baik nyan Gurée Rahman, Panglima, lôn preh. Meunan cit, peue kheun nyoe Yusra Habib. Yusra Habib, ngon basa Indonesia peugah haba aju, lantak aju basa Indonesia hana peue. Ikamoe meuteupeue cit basa Indonesia. Man peugah haba basa Gayo aju. Enteuk meutanyong bak iteupeue lé ureuëng-ureuëng Gayo hana meudaleh, mandum ureuëng Aceh nyan. Meunyoe han jeuet paih basa Aceh. Hana peue teumakot-makot, peugah aju, meunan crah meunan beukah aju. Seuruan. Nyan barô lôn hormat, lôn peumulia keupada ureuëng-ureuëng droeneuh mandum. Beujalan revolusi sigoe. Na jeulaih. Meunan cit pada Musa Natiro, aci seurukan nyang sama. Lôn keuneuk kalon video. Nyan meunan beugagah. Hei bansa lôn, nyoe lôn dari keuturonan Wali Teungku Hasan di Tiro. Lagée amanah bahwa nyan mandum MoU Helsinki nyang ka ipeungeut droeneuh, nyan MoU Helsinki nyan ka dikudeta lé Wali. Ka neukheun sigoe. Nyang ka ipeungeut Wali, lôn jeuet saksi, maka tinggalkan mandum nyan, nyoe amanah Wali, nyan kheun amanah. Bék jak peugah buku wali, jak meugurée buku wali, tapi nyan hana tajeuet kheun. Ha? Nyan lôn preh Teungku Meusajan Ateulo. Meunyoe hana, ilap lôn. Ha? Nyan kupeuhilap mandum bansa. Meunyoe hana basa-basa nyan. Meunan cit, soe lom keuneuk hôi. Na teungku-teungku dum nyang suaka politik. Ha? Meunan cit nyang peugah-peugah dum-dum lam YouTube, lam ini itu, lam macam. Peutrang sigoe beujeulaih-jeulaih aju. Sigoe nyang meusaboh. Tapeugét lé Dewan Revolusi. Lôn eu buktikan. Buleuen 8 adalah aksi, buleuen 7 beukana kiriman-kiriman daripada revolusi nyan. Neukheun Dewan Revolusi. Jroh Teungku Khalid Al-Munawar. Ha, jadi nyoe keuh lôn close, maka lôn peugah, wahai teungku-teungku nyang lôn peugah tanyoe, kiban kureueng lôn horeumat droe. Nyoe ka lôn peuiklan droeneuh. Padahai ureuëng ka tuwoe nan droe dum nyan. Ka tuwoe nan Yusra Habib, ka tuwoe nan Gurée Rahman, ka tuwoe nan Musa Natiro, ka tuwoe mandum, hana teuleumah peuhan tuwoe. Tapi lôn peuék nyoe. Nyoe jeuet keu iklan nyoe. Iklan hana bayeue nyoe. Hai Yusra Habib, nyang keu gazang ka hayeue that kan. Ka lheueh droeneuh. Dah hana peureulée hôi, tapi sayang na rakyat sebahagian bacut-bacut sapat nyan. Hai Gurée Rahman, padahai ka hana payah kuhôi. Nyoe ka lôn cok iklan. Hai Teungku Musa Natiro, lôn keuneuk kalon sigoe video nyang saban untuk serukan gerakan revolusi rakyat, peugét Dewan Revolusi sigoe bak buleuen 7. Bak buleuen 7 tanggai jeuet tatentukan bersama. Meunyoe nyan hana, hana peue jak ba hikayat. Hana lôn pre-pre lôn keucam ureuëng droe sampoe beumaté lôn keucam. Neuingat, tapi meunyoe neutem meusu haba nyan meusigoe, nyan bukti geutanyoe adalah saudara dalam perjuangan. Nyoe lôn peugah, nyoe bukti beutôi-beutôi bansa nyang geutinggai wali dua boh peukara bunoe, dalam sistem negara, dalam ASS sebagai organisasi pembebasan Aceh di luar nanggroe. Nyoe ka lôn jeulaih-jeulaih. Lôn ka siap, Teungku. Ka siap. Heh? Ha, jadi nyoe nyang peureulée lôn keuneuk peugah bak ureuëng droeneuh. Meunyoe ureuëng droeneuh mantong hana neumeusu keuneuk preh sampoe dalam nyoe buleuen padub nyoe. Buleuen 5, buleuen 6. Buleuen 6 hana iteubiet, nyoe hana pre-pre kukeucam ureuëng droeneuh sampoe beutroh lam kubu kukeucam. Nyoe neuingat kali nyoe. Nyoe ka habéh cara cok sikap. Hana lé cara. Heh? Hana lé cara tapeugah haba meunyakni-nyakni that ngon awaknyan. Heh? Padub na ka maté keureubeuen bansa 30 ribée soe nyang tanggung jaweueb uroe nyoe. Heh? Kiban teuntra-teuntra ureuëng nyang lam gampông ka tahe ganteue. Tinggai lam rumoh tireh sampoe sakét meuninggai hana soe peureumeun. Nyoe, aneuk yatim sampoe rayeuk keudroe, janda-janda sampoe hana tatuoh peugah dum keuhidupan. Uroe nyoe, soe tanggung jaweueb? Jadi bék na peugét lané na i luwa dum. Jadi maka uroe nyoe di SRA akan cok sikap kreueh keupada ureuëng-ureuëng luwa nanggroe, baik nyang suaka politik hana peureumeun teuhadap peujuangan. Akan tacok sikap neupreh meuhana patéh. Kon hanjeuet, neupreh meuhana patéh. Meunan cit Malém, Doktor Zaid, apa kheun Yusra Habib, Gurée Rahman, Musa Natiro. Nyoe kon beurarti lôn jak hina-hina droe, jak peureundah-peureundah droe. Tapi nyoe realita nyang lôn kalon apabila hana iteubiet video untuk menyatakan seruan bersama dan neukirém dewan-dewan revolusi, maka neupreh sampoe tieb uroe kukeucam uroe nyoe hana kupeugah haba nyang laén. Seumoga bansa Aceh beuteupeue uroe nyoe bahwa nyoe keuh peunyakét nyang paleng rayeuk. Seuteulah lheueh peunyakét peureté peungkhianat-peungkhianat lam nanggroe, nyoe nyang leubeh rayeuk, peunyakét leubeh rayeuk daripada peungkhianat. Apabila hana jeuet meusu untuk serukan bersama, hana neujeuet peugoe bansa Aceh, kana bansa Aceh ipreh-preh haba droeneuh. Alam hana ipreh, hana tapeureumeun. Ha? Kana ureuëng Aceh nyoe ikira ureuëng luwa nanggroe cit ka ureuëng hana meupeulé. Ha? Nyoe nyang jeuet sayang uroe nyoe. Tapi insya Allah, seumoga meunyoe hana pun cara awaknyan, cara droe teuh bék sampoe putôh. Nyoe lôn sampaikan syedara-syedara. Kru seumangat, kru seumangat. Sabe bak ujong, apabila lôn na salah. Apabila lôn na salah, teupeh hati ureuëng droe watée lôn peugah. Lôn lakée meu'ah. Tapi kon beurarti lôn biarkan ureuëng-ureuëng droe terus neuseungab lagée teupleun panyöt di luwa nanggroe hana neupeugét sabe tindakan. Nyoe meuurusan ngon bansa Aceh. Lôn pribadi hana masalah. Tapi nyoe meunyangkot deungon peujuangan bansa Aceh uroe nyoe nyang vakum gara-gara ipreh-preh seuruan daripada ureuëng droe. Nyoe jeuet masalah. Meunan cit, para peungkhianat-peungkhianat nyoe, uroe nyoe meuhana tem peuramé ureuëng sigoe dalam revolusi rakyat, nyan mandum akan tapeugét keucaman-keucaman hana pri-pri. Kana hana peureulée ureuëng droeneuh. Leubeh göt maté keudeh ureuëng droeneuh apabila hana neujalankan dalam peujuangan. Jeulaih kan? Maka kru seumangat, tameudoa bak Allah keupada Al-Syahid beuluwah keubu dan tameudoa lom sigoe teungoh tinggai keu Doktor Husaini Hasan. Beugeutem dong sibagai pahlawan. Pahlawan nyang bék ditudoh gobnyan nyang kon-kon beurakon. Uroe nyoe sampaikan bahwa uroe nyoe kembalikan kepada gerakan kekuatan rakyat, lanjutkan perjuangan apapun dengan segala cara. Nyoe keuh tameudoa bak Doktor Husni Hasan, semoga beu Allah peubuka keumantapan jiwa dan raga gobnyan untuk melanjutkan perjuangan. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan, syedara-syedara lôn mandum. Nyoe khusus keu gurée lôn nyang ureuëng syiek lôn nyan. Na jeulaih lôn peugah haba. Tapi pakon cit neupeugah gobnyan meunoe? Kupeugah. Beusadar. Karena kon hana droe peue, nyoe mantong jak pike-pike nyan. Hana peue na pike, hai ayah, hai gurée, hai abu. Hana peue na pike nyan. Lôn ka ék lôn analisa nyan. Hana mungken troh keunan droe. Nyan karena kabut pengkhianat, karena teungoh kerajaan pengkhianat inan, teungoh dikuasai oleh pengkhianat inan. Hana mungken droe, abu. Hai ayah, hai gurée, hana mungken inan. Neubeudôh droeneuh sinoe bak garéh peujuangan nyoe leubeh mulia, syahid droeneuh akan dikenang oleh bangsa sepanjang masa. Nyoe keuh nyang teungoh lôn perbaiki, teungoh lôn angkat droeneuh keumbali. Bék neupike cara laén. Ha? Bék tajok mulia neucok hina. Nyoe peureulée lôn peugah, lôn hana kuat seugan-seugan keu ureuëng. Meunyoe hana lam peujuangan, meusidroe hana kuseugan ureuëng. Keucuali ureuëng lam peujuangan, aneuëk miet kuseugan, ban lahé kuseugan, kuhoreumat. Bék na kira peue, nyoe kheun istiqamah, nyoe kheun teutap pada peundirian. Walaupun tapeugah cara deungon segala cara, tergantung pada keadaan, situasi, teumpat tinggai. Jadi bék neupham keunoe, neupham keudeh dum. Nah, göt syedara-syedara lôn, kru seumangat mandum ureuëng droeneuh. Seumoga mandum ureuëng droeneuh nyang na, baik nyang teungku-teungku dayah. Jok teungoh teuingat lom. Teungku-teungku dayah bék na peuseun-peuseun, na peusijuek tok, peusijuek tok. Ha? Pike kiban cara, hei santri-santri, peusapat, peurapat untuk tagerakkan revolusi beuditupeue di nasional, di lokal, di internasional bahwa bansa Aceh nyoe kon bansa lamiet. Nyan teungku-teungku dayah. Bék sampai droe-droe keunong duman-duman. Ha? Meunan cit mandum santri-santri aneuëk lôn nyang neubeuet nyan, neusadarkan droe, neujak bak 15 Agustus ukeue. Tapi sigohlom nyan tabuktikan bak buleuen 7 atau buleuen 6. Buleuen 6 beuka lahé Dewan Revolusi. Nyoe teuk tacok tanggai jih pajan. Neukirém dari santri, dari mahasiswa neukirém. Seumoga beujeuet tapeukuat lé Dewan Revolusi. Bék enteuk watée ureuëng dit neupeusalah lé lôn. Ha, peusalah kamoe-kamoe nyang aktif sabe-sabe nyan. Ha, nyan lôn ulang-ulang, meuulang-ulang. Nyoe walaupun lagée nyoe, teutap neubaca Al-Fatihah sigoe sapo. Enteuk ka abai plueng-plueng lom basa lôn nyoe. Hai lôn peutheun sabab. Watée teuingat lé awak luwa nanggroe, lajih hana lôn piôh-piôh lôn kheun keu awaknyan. Kenapa kon? Beusadar. Kon lôn kheun hana sayang. Kon lôn kheun hana lôn peumulia. Nyoe justru lôn keuneuk peumulia. Kiban lôn angkat nan gobnyan. Lôn peuduek lam status, lôn angkat awaknyan. Tapi han sadar-sadar cit. Memang hana peulaku sapeue, abéh watée jak keureuja inan luwa nanggroe. Jak meugiek-giek ngon awak inong inan, jak uroe aneuëk inan tok. Peugah lé ulama nanggroe beumacam-macam. Ha? Meunyoe nyan tiek keudeh nyang deklarasi-deklarasi nyan tiek u laôt keudeh. Ha? Bah imat di sidroe ureuëng mantong. Meunyoe memang hana siap. Bék jak peungeut rakyat keunoe gampông, dum abéh ceulaka dum rakyat inoe. Icok lé tindakan keudroe maséng-maséng, payah iplueng lé. Ilét lé polisi, ilét TNI, ka payah plueng. Kadang jak peubuet nyang hana lagée tanyoe inginkan. Ha? Ureuëng ka payah plueng. Maka lôn sampaikan kepada mandum pihak nyang na di Aceh, jangan sampai ada penindakan-penindakan sembarangan terhadap gerakan rakyat. Ini yang saya sampaikan. Jangan sampai ada penindakan-penindakan sembarangan terhadap gerakan rakyat. Ini dilindungi oleh hukum. Karena saya tidak pernah memerintahkan semua rakyat untuk melakukan kekerasan-kekerasan dalam bentuk anarkis. Hana pernah saya lakukan. Tapi ketika ada di antara rakyat anggota kami dan kami bangsa Aceh ada keliru dalam tindakan, jangan mudah ditindak sembarangan. Ini saya sampaikan sekali ini. Saya sampaikan, jangan mudah ditindak dengan sembarangan. Kalau memang masih bisa dimaafkan, dimaafkan. Karena mereka ini sedang kecewa seluruhnya karena diperkecewa oleh pengkhianat-pengkhianat. Hak-hak aneuk yatim, hak-hak janda, hak-hak tentera diuet di peuté pengkhianat mandum. Maka saya sampaikan kepada jajaran keamanan di Aceh, jangan tindak anggota saya sembarangan. Karena mereka adalah orang-orang yang ditipu, maka mereka kadang hilang akal sehatnya melakukan atau berbicara dan sesuatu tentang Aceh. Maka saya menyuruhkan tidak melakukan dengan cara-cara kekerasan, tidak melakukan dengan cara-cara permusuhan, tidak melakukan dengan cara-cara anarkis, tidak melakukan dengan cara-cara kekerasan bersenjata. Ini saya sampaikan selalu, seluruh dunia saya sampaikan. Maka oleh pihak keamanan, saya nyatakan benar tugas kalian sebagai keamanan, penegakan hukum tugas kalian. Tapi tolong ditolerir ketika ada anggota-anggota saya yang suaranya yang mungkin beda dengan apa yang saya sampaikan, maka tolong dimaafkan terlebih dahulu. Karena ini adalah demi kekuatan rakyat ini tidak terjadi kekerasan-kekerasan. Ini sudah banyak laporan ke saya. Jadi ada yang dicari, ada yang ini, ada yang itu. Dicari kenapa? Ha? Kenapa dicari? Apa mereka sudah melanggar apa? Ini harus disampaikan, saudara-saudaraku. Jadi maka oleh sebab itu, tolong jangan ditindak kepada anggota-anggota kami yang melakukan kesalahan dalam penyampaian. Baik lewat video, lewat apa saja. Karena persoalan hari ini lebih parah daripada pengkhianat-pengkhianat yang mengkhianati perjuangan, mengkhianati bangsa. Inilah akibat terjadi kesalahan-kesalahan dalam penyampaian. Ini saya sampaikan. Jroh Teungku Syarul Gunawan, Sapriadi, mandum ureuëng droeneuh. Jadi, begitulah yang saya sampaikan kepada keamanan, jajaran Polda, Polres, Polresta, dan seterusnya sampai ke bawah. Dan juga kepada jajaran Pangdam, seterusnya. Apabila ada sesuatu dengan anggota-anggota saya, dengan semua kekuatan rakyat yang salah bertindak, tolong dihubungi untuk bisa di, apa namanya itu. Coba kita interogasi apa. Jangan ditindak sembarangan. Göt Teungku Mansur Yahya, peue neupeugah nyan? Tapeugah haba jeuet, beujaga, beu juga galak teuh. JG bék buet mandum takalon peureulée beujeuet droe keu ulée keulompok. Nyang keusoe sasaran jih. Mudah-mudahan hana dipeulara lé oknum-oknum provokator-provokator di Jawa. Nyang keusoe lom. Nyan ho dipueng. Nyan beutôi Teungku Mansur, keucuali bansa Aceh peusaboh droe di luwa dan di dalam. Hai nyang tapeugah kon nyan sabe, Teungku Haji Mansur. Ha? Jadi hana dipakai oleh provokator Jawa tanyoe. Pane dipakai? Nyoe tapeugah ateueh meunan crah meunan beukah peue nyang teujadi di Aceh. Ha? Peue nyang teujadi? Bahwa uroe nyoe si Malik ngon Muzakir Manaf nyan adalah mafia Singapura. Ha? Uroe nyoe nyang monopoli teuntang Aceh. Hana mungken Dokto Husaini akan jeuet meugantoe Malik Mahmud nyan. Hana mungken, neukoh takue lom nyang mungken. Nyang kupeugah, neukoh takue lom nyang mungken. Karena awaknyan ka dica segala macam inan. Maka nyoe keuh lôn nyang lôn serukan bék sampai terjebak di dalam kepentingan-kepentingan nyan. Nyoe nyang lôn maksud. Dari awai lôn ka lôn peugah. Hana mungken nyan teujadi. Buat Teungku Doktor Husaini Hasan nyang teupat adalah geusambong wali neugara di peungasingan. Kon jak reubot wali nanggroe. Nyoe lôn lakée meu'ah, Teungku Haji Mansur. Nyoe karena tulisan droe lôn hana lôn tuho ho tujuan. Lôn ka meusumpah meuulang-ulang, hana dipakai di ureuëng laén. Nyoe kupeugah nyoe keu ureuëng-ureuëng nyang jahanam di hai tem saboh. Pakon hai teusukan kota rakyat? Pakon peue nyang teumakot? Hana kujak lôn, jak ureuëng droeneuh di garéh depan. Hana masalah. Jak garéh depan ureuëng droeneuh. Haba seungab-seungab ilikot layeue. Buet tan sapeue tan. Tajak göt neupeugah na provokator. Nyoe aci peugah sigoe jak, bék kujak lôn inoe. Jak nyang hana provokator. Kirém ureuëng jak. Jroh lagée nyan, lôn lakée meuáh Teungku Haji Mansur meunyoe salah pengertian ho nyang maksud, karena setiap neuteubiet kata-kata nyan, bék sampai meutamah gabuk bansa teuh. Ha? Jadi nyoe teungoh taserukan beumeusaboh, taserukan beutajak lam peujuangan, taserukan resiko tacok. Ha? Lôn ka kucok resiko. Bék na kalimat-kalimat seakan-akan kai peulahrai nyoe, peulahrai jih. Nyoe nyang teungoh tapeugah nyoe, yeh, ureuëng nyang seungab di luwa nanggroe. Kan nyang ka geutamong Teungku Haji Mansur ka bék peugunakan provokator Jawa. Nyoe kon ka lheueh tapeugah baroe. Dari awai sejak awai Dokto Husaini Hasan keunoe u Aceh, bék na ureuëng nyang peugah gantoe Malik Mahmud jeuet keu wali nanggroe Dokto Husaini Hasan. Nyoe nyang lôn peugah sabe bék. Tapi ka geuramah ho laén, meucawo. Peusalah gob. Ka seungab-seungab hanjeuet lé pakai syeki. Nyoe kon kai tamong. Jadi maka jih lôn peugah syedara lôn, lôn teungoh lôn hôi gurée lôn, ureuëng syiek lôn, nyang ka lewat-lewat, nyang bék lé na obsesi ya gantoe Malik jeuet keu wali nanggroe. Hana na. Neukoh takue lôn nyang meuteumé. Sebagai bukti. Kadang ka tateupeue nyang ka ikuasai lé peuté mafia-mafia nyang peuhabéh mafia nyan ilée. Barô meuteumé. Nyan pun han jeuet tacok wali nanggroe inan, karena bertentangan dengan garéh peujuangan Aceh Merdeka. Sampai han jeuet tatôb. Lôn hana kuat seugan saboh kupeugah lôn ateueh garéh. Aneuëk miet lôn kuhargai, kuhormati apabila beutôi terhadap perjuangan. Nyang keu watée di Ciputat ka lheueh teupeugah uroe nyan Teungku Khalid. Nyan na Teungku Haji Mansur inan. Ha? Na Teungku Zahrul di Australia inan. Jak tiba-tiba keunan u Ciputat. Nyang keu ka roh tapeugah lom. Ka keuh lôn tôb keudeh lah. Jadi, teungoh keuneuk, ka keuneuk peumeuáh lah. Ha? Tasambong keu ureuëng-ureuëng jak keudroe maséng-maséng. Ha? Lé nyan tiba-tiba ka troh ureuëng dari gampông jak peudeh untuk jeuet keu Dokto Husaini Hasan jeuet keu wali nanggroe. Pane jak teurimong nyan. Habéh lôn peugah lagée nyan. Jadi nyang peureulée uroe nyoe nyang tapeujuangkan Dokto Husaini Hasan lah meugantoe wali neugara Teungku Hasan di Tiro. Nyan adalah 12 jaroe, 12 kaki lôn akan kubi dukungan. Lagée nyan mantong, kru seumangat, lôn lakée meuáh keupada droeneuh mandum. Seumoga bansa lôn jroh Teungku meutuah. Geutanyoe ingin lôn ka keuneuk angkat keumbali. Ha? Keuneuk peuék gobnyan keumbali. Keuneuk bri peumulia gobnyan keumbali. Bék jipeugah gobnyan peungkhianat-peungkhianat wali seulama nyoe. Nyoe nyang tujuan tanyoe. Hana peureulée peue na nikmat donya nyoe, siat ka keumah teuh mandum. Peureulée taturuskan seujarah lam peujuangan. Bék tatamong lom lam seujarah hitam nyoe. Nyoe nyang lôn maksud, lôn peuseulamat gobnyan kana gurée ureuëng syiek lôn ureuëng carông. Meunyoe peureulée keu wali nanggroe, hana meuteumé masalah jih nyang jeuet keu masalah. Kana ka icok si Malik Mahmud, Muzakir Manaf jeuet keu waki awaknyan laju. Kon jeuet neubaca bék deungon nafsu ubé raya. Ha, nyoe nyang lôn sampaikan. Keucuali memungkinkan. Hana istilah na ulama jak piléh nyan, hana. Kana ureuëng mafia leubeh kreueh daripada ulama inoe di Aceh. Mafia leubeh kreueh daripada ulama di Aceh. Hana mungkin. Kana nyan hana prosedur. Kana nyang piléh wali nanggroe si Malik mafia nyan, ya mafia. Ha? Di Teungku ka ikot jak peusijuek. Nyoe nyang jeuet masalah. Ka sijeuem siteungoh. Jroh lagée nyan mantong. Lôn lakée meuáh sigoe treuk, baik keu Teungku Haji Mansur. Hana beumaksud di lôn jak kheun-kheun keu ureuëng hana lôn. Tapi keutika mantong na pham-pham hana göt, nyan adalah saboh dosa nyang paleng rayeuk nyang harôh neuteurimong di ureuëng-ureuëng droe teuh. Teutapi teutab lôn peugah, lôn peumeuáh kiban lom ilée. Neutamah lom, neupham lom, lôn peumeuáh kiban lom. Tapi nyang lôn peugah nyoe ateueh garéh lillahi ta'ala lôn peugah. Ateueh garéh. Hana meuseuk meubacut lôn peugah. Nyoe tujuan untuk lôn peugah haba nyoe. Maka lôn peugah ureuëng droeneuh uroe nyoe luwa nanggroe meuhana neusampaikan pidato-pidato resmi untuk revolusi uroe nyoe, maka neupreh hana pri-pri akan kukecam sampai mati. Göt. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, shalli alaihi wasallim. Jroh Teungku Haji Mansur, droeneuh rakan lôn, geutanyoe peunah saban, sajan. Man hana takutru laén peue, man takutru taseungab droe Teungku Haji. Nyoe kon geutanyoe awaknyan jibeujuang fisabilillah taugut lam syaitan. Geutanyoe fisabilillah Allah, harôh tapeugöt kampanye, kampanye revolusi. Meunyoe taseungab droe teuh ka meurajalela abéh lawan. Nyoe kon kutru Teungku. Ha? Kon kutru. Nyoe seubeutôi tanggong jaweueb para panglima-panglima nyang peunah geudidik lé wali. Nyoe tanggong jaweueb, peurhot bulée peungkhianat. Ha? Peurhot bulée awaknyan. Nyoe hana mandum teumakot ilôb ata nyan lam saruek. Geutanyoe nyang tapeugah kon droe panglima ka meugok-gok tasampaikan haba. Hana tamusom-musom, hana lam tulisan-tulisan tok tapeutrang ju persoalan. Nyoe tugaih-tugaih panglima-panglima nyang geudidik di Libya. Nyoe tugaih cok peungkhianat tiek lam krueng. Nyan barô beutôi. Nyoe taseungab bék takutru meunoe, bék takutru keudeh, taseungab droe teuh. Nyoe kon taserukan seumoga bansa beuna keusadaran. Göt. Lagée nyan mantong lah. Hana peue Teungku Haji Mansur pike lagée cara neupike laju. Ha? Hana seungab-seungab uroe di Malaya hana meudaleh. Kana peuék peuék uroe hana meudaleh laju. Ya hana urusan. Jadi tanyoe uroe nyoe pike ateueh keupeuntengan bansa Aceh uroe nyoe nyang jeuet lôn peugah lewat revolusi. Ureuëng droe na neupike cara laén peuleumah, beureuet bulée. Kon jak peugah-peugah bék kutru, bék kutru nyoe. Göt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.